Цӕцӕны республикӕйы Гуырдзыстонӕй лыгъд адӕмы ӕрбынӕттон кодтой Тарскӕйы зӕронд скъолайы. Бӕстыхай хӕлӕтдзаг уавӕры ис, нӕй дзы дон, газ. Ахӕм уавӕрты дзы цыппӕрдӕс бинонтӕй цӕрынц. Абон сӕм мидбылтты бахуддзӕн ӕмӕ сын хуыздӕр уавӕртимӕ цӕрын бынӕттӕ фӕзындзӕн ӕви нӕ, уый базоныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы чысыл уаты адӕм ӕхсӕвиуат дӕр кӕнынц, хӕргӕ дӕр, стӕй ма дзы сӕ уазджытыл ӕмбӕлынц. Наургашвилиты бинонтӕ дзы цӕрынц 10 азӕй фылдӕр. Нӕй дзы газ, дон, уӕдӕ дзы хъарм дӕр нӕу. Адӕймаг цы уавӕрты хъуамӕ цӕра, ахӕмӕй дзы ницы ис. Зара Наургашвили йе нӕниздзинады тыххӕй нӕ кусы, йӕ фырт Рустамыл цӕуы 13 азы. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм хатт хӕринаг дӕр нӕ вӕййы. Ребенку кормить надо его, одевать надо его. Мӕ сывӕллонӕн мӕ хӕринаг хъӕуы, уӕлӕдарӕс, йӕ къӕхтӕн дзабыртӕ, цы кӕнон, уый нӕ зонын, мӕ сӕр ницы ахсы. Наургашвилиты бинонтӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты 20 азӕй фылдӕр размӕ Цӕцӕны республикӕйӕ. Фыццаг цардысты Ногиры хъӕугӕрон, хӕлддзаг фермӕйы, фӕстӕдӕр афтыдысты Тарскӕмӕ. Сӕ бонтӕ рвитынц кӕлӕддзаг скъолайы, ныккӕлынӕй мӕнӕ-мӕнӕ чи кӕны, ахӕмы. Иунӕгӕй не сты, ис ма дзы 10 бинонтӕ, цӕрынц сӕ къухтӕм ӕмхасӕнтӕ кӕнгӕйӕ, адӕмы ххуысӕй. Собрали целую газель, огромное количество неравнодушных Ӕнӕхъӕн уӕзласӕн машинӕ ӕрбамбырд кодтам. Тынг бирӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕм ӕрбалӕууыд нӕ фарсмӕ. Ардӕм куы рцыдыстӕм, уӕд уавӕр уыдис ноджы ӕвзӕрдӕр, куыд ӕнхъӕл уыдыстӕм, уымӕй. Ӕнахъом сабитӕ нӕ алыварс цыдӕр ӕрдӕгкӕндтытӕ, нӕ алыварс амондджын цӕстытимӕ ратӕх-батӕх систой, ӕмбӕрстой йӕ, ӕххуыс сӕм кӕй ӕрцыдыстӕм, уый. Иугай хуызтӕ сын сӕ цард нӕ сараздзысты, хъӕуы сӕ фатертӕ. Гӕххӕттытӕ сӕм куы нӕ уа, уӕд сын сӕ ничи ратдзӕн. Уыдон та сӕ къухы не сты. Сӕ паспорттӕ нал бӕззынц, нӕй сӕм медицинон полистӕ дӕр. Миграцион хъуыддӕгты фӕдыл разамынды куыд зӕгъынц, афтӕмӕй республикӕйы ис, йӕ цӕрӕнбынатӕй ӕнӕбары чи сыстад, ахӕм 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыцы ном чи райста, уыдон сты. Зӕронд скъолайы чи цӕры, уыцы адӕмӕн сӕ уавӕр закъонады ӕгъдауӕй ноджы карздӕр у. Фыццаг уал сӕ хъӕуы сӕ царды барадон фӕтк сбӕлвырд кӕнын, хицӕн паддзахады граждӕнтӕ суӕвын. Согласно нормам федерального закона, Федералон закъон куыд амоны, афтӕмӕй Уӕрӕсемӕ 2002 азы фыццӕгӕм ноябры разӕй ӕрцӕуджытӕ ӕмӕ ӕдзух цӕрджытӕн сӕ бон у гӕххӕттытӕ хуымӕтӕгдӕр хуызы райсын. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы ӕцӕгӕйдӕр уыцы мгъуыды размӕ кӕй ӕрцыдысты Уӕрӕсемӕ, уый сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ курдиат бадӕттын, цӕмӕй суой Уӕрӕсейы граждӕнтӕ. Вот мы зимой готовим на это печку, и даже день и ночь будем топить, все равно не греет, потому что даже сейчас тепло, и сейчас тоже мы потопили, потому что здесь очень холодно. Уазал цӕмӕн у, уый бӕлвырд у. Рудзгуытыл ӕвгты бӕсты целлофан цъӕрттӕ. Хъарм ран уӕвын сӕ бӕллицты хуыздӕр. Сӕрдыгон дӕр уымӕл ӕмӕ сатӕг кӕм у, ахӕм къулты хсӕн цӕргӕйӕ. Мӕ чызг скъола фӕци, ацыдис медколледжмӕ бахаудта, иу афӕдз фӕахуыр кодта. Мӕнӕн зын условитӕ кӕй уыди, мӕнӕн кӕй уыди тынг зын ссарыны, уый тыххӕй нын ӕй ныууазын кодтон, уый тыххӕй ма-иу зымӕг раздӕр ссыдис авд сахатыл автобусмӕ-иу Фараст сахатмӕ куы хъуыдис, райсомӕй-иу ын куыд сты аппаратӕ, уӕд хъуамӕ уыцы автобусыл ацыдаид. Бинонтӕ Гуырдзыстонӕй ралыгъдысты 1995 азы. Уӕд сын радтой ӕнӕбары сыстӕг адӕмы ном дӕр. 2003 азы Засешвилитӕ слӕууыдысты рады ӕхцайы сертификаттӕм. Ӕртӕ азы фӕстӕ сӕ ӕндӕр радмӕ бахастой, хъуамӕ сын радтаиккой цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Майӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ фатеры дуар бакӕнынмӕ. Сылгоймаг уал азмӕ уӕззау рынчын фӕцис, раиртӕстой йӕм онкологон низ. Арӕзтады министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты сертификаттӕм республикӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1610 бинонтӕ. 280 дзы ацы азмӕ райстой сӕ фатертӕ. Афӕдзы кӕронмӕ ма сыл иу уыйбӕрц бафтдзӕн. Ӕнӕрадӕй сӕ бон кӕмӕн у сертификаттӕ раттын, ахӕм бартӕ дӕр специалистты ныхасмӕ гӕсгӕ иуӕй-иутӕн ис. Существует приказ Министерства здравоохранения. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады 2012 азы дыууын фарӕстӕм ноябры уагъд бадзырдмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн ис ахӕм бар, кӕд ӕмӕ уӕззау рынчын уа, уӕд. Низты сӕрмагонд номхыгъдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕйгӕ адӕймаг цӕра аккаг уавӕрты. Уыцы домӕн сын фадат дӕтты сертификат ӕнӕрадӕй райсынӕн. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр бинонтӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг управленийы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хатт хъуыддаг банывыл кӕнынӕн фӕхъӕуы ӕрмӕстдӕр хӕрзчысыл цыдӕртӕ, закъӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ зонын. Сӕ бон у бинонтӕн уыдӕттӕ бӕстондӕрӕй радзурын. Сӕ уавӕрмӕ сын кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй дзырд дӕттынц. Хъулаты Юрий, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.